Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Blue Motor Channel. Kali ini mau tutorial cara pemasangan klem selang ya. Klem selang rem depan gini ya, Lur ya. Ini barangnya ya. Ada warna emas sama warna merah pos ya. Pemasangan pada Suzuki Satria 2 tak Satria Hiyo yang saya tutorialnya. Kita copot dulu SSD-nya Lur ya. Klem orinya ya. Gunain pakai kunci T10 ya, ring 10. Nah ini sudah terlepas ya, tinggal diambil ini. Ini penambahkan orinya. Kita gunain yang warna merah ya biar terasi sama bodi motornya. Sudah dapat tautnya ya. Nah, pertama kita pasang klemnya dulu yang dapat tabungnya ya, sok tabung. Pakai kunci L5. Kita pasang klemnya ya. Awas jatuh. Ternyata ini lopo ya Lur ya, atau kurang pas. Kita bisa ganjil pakai busa ya. Tidak tahu bekas apa. Ini kita potong. Ini ya. Yang kita ini. Kunci L5. Apa ya? Nah, buat matangnya kita perlu lepas penahannya ini ya, pakai kunci L3 biar selangnya masih hidup. Bagian dalamnya kita berlumur. Kita tahan pakai kunci 10 ya. Oke. Sudah, kita kunci lagi bagian sini ya. Tapi kunci L3. Sudah, baru kita di setting di pastinya pesonanya loh. Kalau pas baru kita kencengin paten bagian sini ya.
Sudah, kita potong sisanya ini. Ini bisa pakai karet ban ya, Lur ya. Suaranya kedengeran kok. Emang ini gede. Gede. Ini hasil sudah terpasang ya Lur ya. Klaim selang pada Suzuki Satria 2 tak ya, Satria Hiyo. Ini yang warna gold ya. Alatnya cuma pakai kunci L5 sama L3 sama penahannya pakai kunci ring 10 ya. Semoga videonya bermanfaat. Terima kasih sudah nonton videonya. Jangan lupa like, comment, subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.